Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Musaafirimnän konuşmak için studiyadan geçirildik Komrat kasabasının stadionuna. Programanın musaafiri sportçu. Gençliindän o saalıklı yaşamayı götürer. Hep ölä taa beener aarlık kaldırmaa, 16 kiloluk gira onun yanında herzaman, maşinada, evdä. Kaldırêr onu kolay, zorlatmadan kendini. Çok keret o komratlı Vladimir Mardar. Sabaanız hayırlı olsun. Sän hayırlı olsun. Nasılsınız? İyiyim. İslää. Stadionda görer sizi. Büün stadionda. İslää, avaycık. Biraz lüzgär, no islää. Büün stadionda. Kaçıncı keret kaldırêrsınız bu, kaçıncı keret kaldırêrsınız bu girä, hem kaç kiloluk o? Girä 16 kiloluk, nicä dä lafettim, nicä dä söledim, hem az bän kaldırêrım onu 1000 keret. Bunun var istoriyası. 1000 keret. 1000 keret. Saygılı siiredicilär, 1000 keret 16 kiloluk girä. Şindi bän onu bakayım, kär o kadar mı? Var nasıl? Aarca. Давай ещё раз. Aarca, yok, kaldıramayacam taa yukarı. Ama 1000 keret bilmeerim, nasıl kaldırêrsınız. Çok aar ama bu girä. O kadar da zor mu, kolay mı kaldırmaa onu? Şindi kararlamışsınız, ani 1000 kadar kaldıracanız onu. 1000 keret. Söleyim doorusunu, значит, diil o kadar o aar. Onu lääzım becermää kaldırmaa. Becermeersin kaldırmaa, sän çok kaldırmayacan. Даже 16 kiloluk. Var insan, kim kaldırêr taa aar. Kaldırêr, допустим, 32 kiloluk, 24 kiloluk, 46 kiloluk. No geçinnän 16 kiloya o kaldırmayacek. O kadar, nicä zerä lääzım dayanmaa çok. Burada lääzım çok dayanmaa, taa çok dayanmaa. Потому что любой случай sän kaldırarkan, sän kaldırmayacan onu 1 minut içindä, çıkêr o kam 1 saatın içindä. 1 saat ölä hep bir işleyäsin, dayanasın. Nu, biraz da var, biraz, nicä demää, şmekeriyä var. То есть lääzım düşünmää, lääzım dooru, nicä vakıtça diiştirmää, kolları diiştirmää. Bizim var, nicä ona deerlär, mozol, mozol, koparêr, kim becermeer, koparêr, elini koparêr. Nu, bu уже travma, sora sän kaldıramayacan. Nu, te bölä. Siz ne zamandan başladınız tanışmaa bu aarlıklarlan? Çoyu ayırêr, sportçular ayırêrlar şaşki, şahmatı, bekim güreş, bekim voleybol, basketbol. Siz ayırdınız aarlık kaldırmaa. Ne zamandan hem nasıl tanıştınız? Te siz sölediniz güreş. Bän çekettim güreştän. 10 yaşındaydım. Çekettim güreştän da trenirovkada oldu biraz diil dooru koydum kendimi. Ondan nicä bän bilmeerim nicä oldu, no bendä oldu travma. Travma beldä, позвоночникта oldu travma. O zaman pek tä, nicä, pek tä esap almadık buna, no açan gittik, bana prosto o zaman gittik. No, bän ölä işittim, ani смещение поясничного позвонка. Da bana sora söledilär, ani güreşlän bän yok nicä заниматься olayım. Çok vakıt bän, nu, bu işte oldu 10 yaşında, bir yıl bän заниматься olmadım bişnän. Şindi doktorlar, keserim lafınızı, doktorlar brakmadılar güreşmää, ama aarlık kaldırmaa var nasıl mı? Doktorlara bän ziyadä gezmeerim. Без причины, если yok какой-то причина, bän o doktora gezmeerim. Ve o beni ilaçlêêr. Nicä oldu? 11 yaşında, 11 yaşında bana getirdilär onu подарок, день рождения için. Getirdilär подарок, benim günümdü. Da söledilär bana ölä, o koydular giri da söledilär, onu lääzım kaldırasın 1000 keret. Söledilär şaka. Bilmeerim, şaka mı, no söledilär bu lafı, bu ales oldu, ales oldu. Da bilersiniz, te Viaţada ölä dä oldu. Bän, doorusunu söleyecäm, geçti 3 yıl, bän onu 1000 keret bän onu kaldırdım. Te 3 yıl, 3 yılın içindä bän onu kaldırdım. Bän işlärdim. Bilersiniz, bän ilk sıra bän onu pak kopardım, te ne poldan kopardım da всё, bän ziyadä. Ama sora bän çekettim yavaş, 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 yavaş. 11 yaşındaydım, ama açan 1000 keret kaldırdım, bän уже 14, 15 yaşındaydım. 15 yaşındaydım, açan bän, no o zaman biz kaldırardık kuvetlän. То есть var упражнение, bän sora söleyecäm, onnarı taa islää sölemää rusça, neçin zerä gagauzça kam, nu, olmêêr ölä. Ama te bän kuvetlän. То есть жим, rusça deerlär, жим. Bän kuvetlän onu kaldırardım. Bir keret saa ellän, bir keret sol ellän. Da ölä çıktı bendä. Ama treneriniz vardı mı? Yoktu. Benim trenerim te Leonda o. Te, o da hem girä. Da, ozaman, bilersiniz, yoktu internet, yoktu, yoktu ne da. Bizdä dä gireylän kimsey taa заниматься. Da, vardı ştanga, тяжёлая атлетика vardı bizdä. Vardı güreşlik, vardı basketbol, voleybol. Ama girä yoktu. O şindi dä yok bizdä. Şindi dä yok bizdä. Zem, nu, ölä oldu. O diil, o, nicä sölemää, o не олимпийский вид спорта. Onun için dä taa az ona внимание. Da te o beni üüretti. Ama şindi, конечно, internet açtın, internettä var nicä üürenmää, любой iş yapmaa. Ama bän getirderim aklıma, nasıl çok yıllar geeri siz sport yarışmalara katılardınız, yortulara da kaldırardınız bu giri, basa mı konardınız ya da gerçektän bir başışa mı? Ama sizin gibi yoktu ozaman, bilmeerim, şindi var mı? Nasıl geçärdi ozaman o vakıtlar, o yortular, neredä siz gerçektän gösterärdiniz kendi kuvedinizi, kendi talantınızı? Da, o vakıtlar vardı, şindi, к сожалению, nicä sölemää, yok ölä. Giri çıkarmêêrlar, neçin, bän bilmeerim. Ve в основном tarardım. Bän обычно alırdım первое место. Nu, vardı 150 dä, 100, 100. Bän tutarım aklımdan 200-dän çıkar, 200-dän dä zeedä çıkardı da. Te, bilersiniz, te, bu günnär gittik Kişinöva. Bana bir приятно iş oldu. Gittik Kişinöva da bän buluşêrım orada bir çocuk. Nicä buluşêrız? Gittik orada stadiona. Çıkêr bir çocuk, genç, taa genç bendän. Kendisi Kantemirskiy rayondan. Baktı bana, deer, baktı, nu, durduk biraz lafa, lafettik biraz moldovanca, lafettik, durduk biraz lafa. O bakêr bana, deer, ya çıkar kepkayı, bän çıkarêrım. O deer, bän seni bilerim. Deerim, neredän bilerim? Deer, sän kaldırêrsın girä. Deerim, neredän sän bilersin? Deer, bän te baktım internettä, bän gördüm, o bana deer, sän kaldırdın 2000, 2000 üstündä kaldırdın. Da, bän kaldırdım 2232, bu oldu Komratın günü. По-моему, 21-indä. 21, 21-indä. Vakıtta 2 saat 10 minut, var sertifikat, primeriyadan var bendä sertifikat. 2000-dän zeedä kaldırêrsınız. Da, bilersiniz, bän taa sizä söleyecäm taa bir iş. Bana onu olacek taa kolay, bana taa kolay onu kaldırmaa, допустим, aftada bir kerä. Nu, kaldırmaa onu 2000 parça, 1500, 1000, ama hem çok te iki afta geeri. Hem çok bän onu kaldırdım 3000. 3000, 2 saat, 2 saat 20 minut içindä. Nu, bän onu kaldırdım dışarıda. Demää, bu sizdä rekord? Var nicä sölemää, rekord, no onu kimsey görmedi. Onu kimsey görmedi. Onun için bän rekord sayılêr onu, ani kim gördü, kim, neysä, te var sertifikat, bana primeriyadan verdilär, te o считается rekord. Ama ani bän kaldırêrım, nu, onu kimsey görmeer. Bän onu kaldırdım 10 000 kerä dä, no 26 yaşındaydım o zaman. Lääzım yapmaa, ani görsünnär, nasıl var nasıl çalışmaa, nasıl var nasıl adamnar kendi kuvetlerini göstersinnär, bekim dä karılar da, da bekim ölä olsun sport yarışmalar bizdä Komratta, Gagauziyada. Bilersiniz, bän söleyecäm bir iş. İşlemeli, заниматься olmaa. Te siz sölediniz, nicä заниматься olêrsın. Biz büün te şindi почти üülen ölä, no giri bän обычно kaldırêrım avşamnän. Bän sabaalän te bu stadionda, bän sabaalän, te bän, karı, çocuum geleriz, biz kaçêrız 3-är kilometra. Nicä çıkêr, her sabaa, ne zaman te büün çekettik Fukuraymör, biz döndük geeri, gelemedik. Обычно ölä, ama giri bän kaldırêrım avşam. Neçin? Bütün gün var iş evdä. İş evdä, var başka işlär. Da, nu, yok ölä возможность gündüz. Da bän avşamnän, bän обычно avşam bir saat 6-da ili 5-tä, bän deerim şindi ölä, bän giderim dinnenmää. Nicä bana deer, o раз söledi dinnenmää, значит, 1000 kerä gitti kaldırmaa giri. O обычно, bän обычно ölä, bän giderim, bän orada dinnenerim. Kaldırarkan giri bän dinnenerim. Neçin seri, bän düşünmeerim bir şey. Te muzıka oynêêr, orada bän kaldırêrım. 1000 kerä, 1 saat. Bendä 1 saat var nicä çıksın 1400, 1300, 1000 kerä var nicä çıksın. Kimi açan te dışarıda islää ava, если bän dinnendim islää, to bän kaldırêrım onu 2000 dä, 3000 dä. Bakacez, nu, kaçıncısı ileri dooru. Biz savaşêrız yapmaa te onu, naşı biz düşündük. Nicä gagauzlar deerlär. Büük buka ii, ama büük laf sölämä. Biz büük lafı söledik, şindilän onu düşünmää, geçmää o. İsteerim annadasınız, koydunuz neetinizä bir challenge yapêrsınız. Bu challenge'ın neetini isteerim açıklayasınız. Neyä baalı, neçin onu koydunuz neetinizä yapmaa, açıklamaa? Bu yıl may ayda. Bän, как обычно, te yaptık, nu, iş evin dolayında biz beton karıştırdık, çocuklar orada, что-то biz orada döktük, neysä. Da avşamnän bän nicä, как обычно, aul içindä orada, evdä, aldım giri, kaldırmaa giri. Da kaldırdım onu 1000, по-моему, 1200. Da çocuum yaklaştı, nu, sora oturduk biraz sofrada, orada dinnenmää, lafetmää. Da o deer bana, sän o kadar kaldırêrsın. Kimsey görmeer. Te sän söleersin ki, 1000 kerä kanıtlarsın, hepsi bakêrlar sana. Nu, seni inanmêêrlar. Deerim, onnarın işi. İnternettä dä saatlan bakmayaceklar. Da, internettä saatlan bakmayaceklar. O bana deer, islää, inanmêêrlar seni. Sän söledin, inanmêêrlar, sayêrlar seni. Deer, haydi üçüncü yapmaa ne isteer. Yapmaa bir challenge. Bän deerim, naşo challenge? Bän işittim, çok işittim ondan challenge, challenge. Deerim, naşo challenge? O deer, challenge, o rusça deer dä испытание ona. Denemäk kendini. Deer, te bän sana предлагаю, deerim. Te kaldırêrsın giri. Kaldıracan mı te her gün 1000 kerä? 1000 kerä her gün, makar te bir ayın içindä. Bän demedim bişey. Bän demedim bişey, sustum. Geçti, neysä, почти yarım ay geçti. Bän kaldırardım. Bän onu kaldırardım 500 kerä her gün. Bän sölämärdim bişey, no onnar görmärdi. Bän denedim kendimi. 500 kerä kaldırdım, düşündüm, наверное, yapacam. Da sora deerim, bilersin, naşey, bän te yapacam. O unuttu, ani biz lafettik. Deer, naşey yapacan? Deerim, te kaldıracam 1000 kerä. Kaldıracam, deerim. Deer, islää, bän ozaman te internettä söleyim. No, deer, geeri уже yok laf. Söledin lafını. Bän internettä nicä koyêrım bunu, всё, geeri yok. Deerim, всё, lafettik. Da verdik el. Te şindi bän hazırlandım. Formacık islää. Ver Allam, самое главное, bir hastalık, bişey olmasın. No bän sayêrım, ani biz geçecez onu. Savaşêrız geçmää, hem taa bir kerä söledim. Büük bukva i, ama büük laf sölämää, söledim lafını, lääzım onun için tutmaa. Lääzım bän şindi lääzım onu kaldırayım. Гиревой спорт, он зародился в России. Это русский вид спорта. Он ещё зародился в царской России. О многом можно спорить, но именно в России. И Россия проводит очень мощные и сильные чемпионаты мира, чемпионаты Европы. Правила челленджа таковы. Челлендж мы проводим с 1 по 31 декабря. Гиря будет подниматься не меньше 1000 раз каждый день в течение одного часа. То есть я могу поднять в течение 40 минут 1000. То есть оно идёт в зачёт. Но если я поднял 1000 раз и я перевалил за час, то зачёт не будет. То есть я могу поднять быстрее, но по времени вот в рамках одного часа я должен вложиться. Значит, по правилам, гиря для меня сейчас немножко не столько как спорт, она больше для меня как ритуал. Поэтому семь последних подъёмов не считаются. Последние семь подъёмов, они в зачёт идти не будут. Ну вот посчитайте приблизительно в месяц это сколько. Почему? Это уже другой вопрос. Это, если кто-то догадается, хорошо, нет, это моё личное. Да, есть правила, правила. Значит, я буду поднимать гирю. Буду делать два упражнения, три упражнения. Но третье упражнение, оно на всякий случай. Первое упражнение, это идёт толчок. Гиря отталкивается от груди. Вот он, толчок идёт. Раз. И я делаю её 10 толчков правой, 10 левой. Потом я меняю руки. Для чего? Для того, чтобы не сорвать мозоли и для того, чтобы дать мышцам отдохнуть, потому что это всё-таки, ну, длительная работа. Потом идёт, второе упражнение, идёт рывок. Она идёт снизу вверх. Гиря поднимается снизу вверх. И на всякий случай мы зарезервировали третье упражнение. Оно тоже идёт в упражнение. Всё, длинный цикл. То есть гиря отпускается через плечо, идёт вниз, поднимается на плечо и выталкивается. Это уже если на пределе, когда уже всё, уже сил нету, это вот на пределе. Теперь что можно? Отдыхать можно гиря наверху, отдыхать можно гиря на груди. Нельзя гирей махать внизу, нельзя гирю ставить на пол и нельзя гирей касаться пола во время подъёма. Этого делать нельзя, потому что сразу останавливается, и челлендж считается недействительным, ну, непройдённым. Запрещается использовать гимнастические накладки, запрещается, нельзя их использовать. Можно магнезия, можно пояс гиревика, ну и форма одежды произвольная у нас. Да, и ещё после каждого ежедневного подъёма, после каждого, вот мы закончили, мы будем гирю, я не буду ложить на пол до тех пор, пока мы сначала её будем пропускать через весы. У нас будут весы, мы будем отпускать её на весы, чтобы все убедились, что она была действительно 16 килограмм. Эта гиря имеет 16 100, ну, может быть, там плюс-минус весы могут, но она 16 килограмм имеет. И так, время я сказал, с первого, да, будем поднимать в вечернее время, с 5 до 6, потому что как-то мне это комфортно, я всегда так занимался, мне комфортнее, то есть мой организм так приучен, так он привык. Я попробовал отклониться, есть нюансы. Есть нюансы. Всё-таки привычка, она всё-таки она работает. Ну и мы будем транслировать, будем снимать это в онлайн. Вот у меня сын будет это снимать, он, в принципе, будет и судья, и он будет всё. Мы сделали дома, сделали помещение, небольшое помещение, но там нормально, уютно можно. Там у нас висит календарь, мы будем каждый день отмечать, каждый день сколько подъёмов. В итоге мы должны получить 1000 подъёмов, не меньше, чем за час, не менее 1000 подъёмов. В итоге мы должны получить 31 тысяча подъёмов, что составляет 496 тонн. Но парень один в интернете написал мне, а уже нужно довести до 500. Ну вот, он сказал, попробуем, попробуем. Ну вот так, да, после этого мы будем транслировать на канале у нас в Инстаграме, на моём самом. И у нас нету настолько подписчиков, мы хотели транслировать и в ТикТоке, но у нас нет, поэтому в ТикТок будем выкладывать ежедневно, будем делать ролики, будем выкладывать туда ежедневно. Но я надеюсь, что мы пройдём его. Если всё нормально будет, если мы всё пройдём, я надеюсь, что мы на Новый год будем поздравлять, на последним челленджем будем поздравлять на ёлке всех, я так думаю. Так я хочу, а как получится, это уже только ему известно. Bu trenajör, o hep bir hazır. Onu diil lääzım hazırlamaa, где-то onu koymaa bir, te o hep bir hazır. O herzaman sizin yanınızda? Herzaman da o yanımızda. Hem dä çok diil lääzım. Te metr na metr lääzım. Ne kadar evdä, bän onu hep bir içerdä kaldırarım. Karşı çekişmä, bän buldum bir kabinet, bän dä orada yaptım, bän şindi orada kaldırarım. Oldu, te söleyecäm, taa bir интересно oldu, deer, onda can yok. Can var. Bilersin neçin? Onnar bendä vardı, o, te, bendä ilktän 16 kilo vardı. Sora bendä pek oldu 32 kilo, sora bendä onnar oldular çok. Var iki bundan, bundan, ondan, bundan, bendä var bir 20 parça onnar. Bän onnarı hepsini koyardım içeri. İçerdä onnar bendä dizili. Nicä matröşkalar? Da, nicä matröşkalar. Karı bana, sän neysä çıkar onu da dışarı, neçin sän yaptın burada sportzal, bän açan uborka yapêrım, bän onnarı lääzım. Deerim, islää, bän çıkaracam. A bän o vakıt işlärdim Kişinövda. Alêrım bän onnarı da çıkarêrım. Da koyêrım, dışarıda vardı bendä bir ploşadka, koyêrım onnarı oraya. Bän yoktum bir ay, yoktum evdä. A dışarıda güz, suuk, neredä kar, neredä yaamur. Gelerim bän evä, açan girerim evä, girerim, bän hiç esap almadım. Gittim ploşadkaya, bakêrım, girelär yok. Açan girerim içeri, a onnar dizili hepsi içerdä. Deerim, nasıl oldu mu? İi, deer, sän göräsin, nicä bir nestä. Deer, çeketti yaamur. Bän bakêrım, pençeredän bakêrım. Açan bakêrım onnara, gördüm seni. Hızlı çıkêrım, giinerim, çıkêrım dışarı. Yaayêr yaamur. Bän onnarı da, o, hay ladno, 16 kilo var, bendä 8 dä kilo, onnar taa ilin. Deer, onnarı da bän çıkêrım, hızlı, ikişär, ikişär. A bunnar 32 kilo, bän onnarı savaşardım. Onnar da var bendä ne kadar, üç, bir, ne, iki parça. A bir dä vardı o 46 kiloluk. Hepsini taşıdı içeri. Deer, açan gördüm onnarı, deer, gördüm seni. Bilersin, te onda, o benim canım orada. O beni, bu girä beni ilaçladı. Hem dä karınız görer, ani o sizin yaşamanız, ölä, ani kaavi baaladınız yaşamanızı bu demirlärlän. Da, te geçti uje 42 yıl. Oldu türlü-türlü, no bän geri brakmadım. No bunu kabletti karı da, uşaklar da kablettilär bunu. Te çocuum o diil sölemää, ani pek, no kimär kerä kaldırêr onnarı. Kaldırêr, заниматься. Конечно, bizdä nicä sport o yok. O lääzım çok, lääzım çok, var nüansı. Orada lääzım sudya, lääzım, nu, bizdä olmayacek. O taa isteyecek, nicä bilersiniz, nicä bir konkurs bence yapmaa. Yapacez, düşüneriz te geçmää bunu, deerim, tutmaa lafını burada. Sora bakacez. Bekim başlayacez Komratta genä çeketmää, yapmaa birär konkurs, ölä çıkmaa, kaldırmaa. Diil profesional. Kim nicä becerer. No, lääzım yapmaa bu işi. Ama düşünmediniz mi, bekim, kimisi isteyecek, ani siz trener olarak çalışasınız onnarlan? Çünkü kendi başına biraz zorca, hem dä lääzım inan kendinä, ales bu, deyecez, uşak ya da taa genç yaştan. Düşündük biz bunu, düşündük biz bunu, bakacez. Bakacez. No bän söleyecäm, kim isteer, o bulacek. Büün diil ani 20 yıl geeri, yok, büün var internet. Açêrsınız orada hepsi, te açêrsınız internet, Yandeks açêrsınız, verersiniz гиревой спорт. Orada hepsi var. Var orada speţialistlär, vraçlar söleerlär, naşı yardım eder. Ne var, ну, конечно, bän onnarlan полностью согласен. Var problema da. Но problema neçin? Kim bilmeer nicä işlemää, onu kim bilmeer nicä kaldırmaa, var nicä, ну, в принципе, te bän ne kadar 42 yıl bän заниматься olêrım, bendä giredän yoktu bir dä travma. Bir dä yoktu. Da iştän vardı, iş yapardım, düştüm, te dizimi nestettim, kopardım. Vardı, заниматься olardım рукопашным, orada vardı problema, neredä çektin kolunu, neredä nesä. Ama giredä yoktu. Hem lääzım dooru ayırasın. Te daa oldum şindän 53 yaşında. Bän geçtim 16 kilo. Vardır, kaldırardım 24 kilo, 32 kilo da kaldırardım. Bän вообще готовился на чемпионат, готовиться olardım чемпионат мира Kirovda. Te o, bendä vardı bir forma super. Bän ozaman 10 minut içindä bän kaldırarım 32 kiloyu bir giri. Bän kaldırarım 120, kaldırarım sol ellän, 120 dä kaldırarım saa ellän. Это 10 minut içindä bu результат, bu результат, по большому счёту, gider мастер спорта международного класса. Ama bendä yoktu bir dä звание. A bän düştüm. Oldu, kaldı ровно bir ay, bän kaçardım ozaman, her pazar bän kaçardım 30-ar kilometra. Hem te aftanın sırasında bän заниматься olardım girilär. Her gün iş tä yapardım. Но bendä стройка evdä. Yapmaa стройка hem nesä, какой-то момент где-то bän всё-таки, ну, расчёт yapmadım. Da bän nicä işlärkän bän kaydım da düştüm da te dizimi nestettim, çektim pek nesä. Bän ozaman, o vakıt bän почти 2,5 yıl bän evdän çıkmardım. Atlardım bir bacam. Da geldi kendinä. Ama daadıtılmadınız da hep ileri. Yatardım pol üstünä, yatardım da pol üstünä kaldırardım onu. Ama te şindi açan alêrım bir şey taa aarca, te 30 kilo alêrım, duyêrım, o çekeder acımaa. Bän brayıldım. Te hem bana bakacez, kaç yıl bän onu kaldıracam. A sora bän уже aldım kendimä bir 8 kiloluk burdum. Te açan etişäm, açan kaldıramayacam onu, bän geçecäm 8 kilo. Но bän sora kaldıracam. Цель челленджа заключается в том, чтобы пройти это испытание. Челлендж — это испытание. Это испытание надо пройти. Что мы доказать хотим этим? Ну, доказать, что в любом возрасте занятия спортом, любым видом спорта, неважно, чем вы занимаетесь, не прекращайте заниматься. Занимайтесь. И, ну, самое главное, если по окончании этого челленджа или во время этого челленджа появится хотя бы один человек, который займётся гирями, который пойдёт свою гирю, которой он подпирает там забор или подпирает там ворота какие-то, он пойдёт её помоет, он её почистит, и он начнёт её поднимать, значит, хотя бы один человек. Значит, вот от этого челленджа есть какой-то смысл. А я думаю, что так и будет, и не один. Saa olasınız, Vladimir, bölä gözäl günün çeketmesindä. İsteerim, ölä gözäl adamaklar da söläsiniz insana, kim düşüner bekim sportlan baalamaa mı yaşamasını, ya da bekim diil sportlan, ama ne lääzım yapmaa, ani güüdä olsun düzgün, saalık olsun kaavi. Значит, söleyim, diil lääzım çok düşünmää. Te genä olsun ölä, ani bän vererim ответ, nicä nesä, с примером, te bendä oldu, te bu yıl. Benim karım nikogda kaçmardı. Категорически. Ну, это, bu yıl aldık onu çocuklan da yazdık marafona. Просто yazdık onu marafona, söledik ona: sän kaçêrsın, te sentyabrda sän kaçêrsın marafon 10 kilometra. A, нет, bän kaçmayacam, bän nicä, bän nesä, bän ki. Deerim, kaçacan. E, nicä bän çekedim, ne? Deerim, susarak. Te kalkarsın sabaalän, bän kimsey demeer, binersin maşina da gidersin stadiona. Da te ne kadar becerecän, o kadar da kaç. Da siz bilersiniz, o kaçtı, bu yıl biz geçtik, kaçtık marafon, o geçti 10 kilometra, kaçtı 1 saat 20 minut. O kaçtı onu Kişinövda. Bän dä çocuklan kaçtık 42 kilometra. Biz yaptık bunu. Te görersiniz, diil lääzım çok düşünmää. Kalktın sabaalän, da diil lääzım düşünmää. Aldın bir şey, bir giri aldın, kaldırêrsın. Или просто ya bir зарядкacık. Или просто gel stadiona da bak, ne gözäl stadion bizä türklär yapmışlar. Saa olsun Erdogan, ani te yaptılar. Çok gözäl. Çok gözäl hem в удовольствие burada kaçmaa. Gelin, kaçın. Te biz geleriz, burada var sabaalän insan. Hem приятно, bilersiniz, burada sabaalän. Hem приятно, açan biz geleriz stadiona, burada var insan kaçêr, diil çok. Ama hem приятно, açan te gelersin burayı sabaalän, taa uyuyêrsın, da işidersin: «Доброе утро». Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Но biz обычно burada deneriz: «Доброе утро». Biz ölä привычка bizdä. Но это же, bu же приятно, да? Te просто, diil lääzım bir şey, diil lääzım çok düşünmää. Вперёд. Kalktın da çeket işlemää. Vladimir, saa olasınız. Bän dä sizä isteerim çok şükür demää, ani büün buluştuk sizinnän birliktä bu gözäl erdä. Sizin neetleriniz aslaya çıksınnar. Ne koydunuz kendi kendinizä, ne üüsek uru koydunuz kendinizä, bu uurda olasınız, kaldırasınız bu gözäl giri o kadar keret, ne kadar siz dediniz, 1000 keret saadın içindä. Bir saadın içindä her gün. Aslaya çıksın sizin neetleriniz, saa olasınız. Saa olun. Saygılı seyircilär, Vladimir Mardar bizimnän bu sabaa vakıdını başladı, ya da biz onunnan stadionda, Komrat kasabasının stadionunda. Gününüzü gözäl geçirärsiniz. Saa olun.